Kardom kadokave aphanta, laso video kelang korte ingjir aphanta. Non neli kedobom lake konat pirthe lo pulo tangte, lake Theso ajur nir alun kedam atovar lo lake. Tovar keme kepon vela. Tovar kememe kepon velo. Kaikai ningkan abang ta ponsi chelaret pulo ke. Arve kejang lo pute langbung langpret ke nangli dongde pulote kartang lo. Alam abang ke. Lake. Nang kedobom ke habit ajo. Inutvet te, inutvet. Me-ok ta ave. Tovar ke pu henlo. Abang ke abarim tovar lo, aphrang tovar lo. Lake non tovar kimi si chikrong abang lo. Lake abarim tovar lo. Thengpi thengphrang do ajoine puta chelat abang avedetlo. Non ke lasi chelat rong lo, ne gari ke. Arve kejang arni penang mat pine ke vang un-et ta lo. Van un-et det ajoine. Oh. A-highway along ansi bikok lo. Utut namang ke vang un. Bike abang si mo slip det na pu ajoine si one way detlo de. Aur ada ke habit atovar ta son jui jui ni ha. Main atovar ke la kali ke bang nangthan ke anta. Lumding Road, Diphu Lumding Road nat. Lumding Road kedam atovar. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council workshop do, laso pen pu arvi nat atovar nat original abang ke. Koson ne damlong lipin lang, ta non abang ne abang ke habit atovar nat mesi vang rong. Ya lain na. Bokek ta do. Bokek thang josi do. Network abang ke pu henlo chilon chot. Network keme pu ke. Network se avedet. Chethan choklo lo. Network ke avedet apot, on velo. Amat atum ne auto ke vang bon. Ta auto pen damdetlo. Auto dak kekeng pen dam ni. Kekeng pen kenangsot lo. Lake mat gari motor thavet ke heno. Ya, aphrang aphrang. By chance si auto nangdunjui ne pute dundetlo. Kele pu mati di. Tovar ta. Bike kepasang din an.